Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha apha ke ngomabasa kunye noKabelo Dlamini. Masiqale pha ngoKabelo Dlamini. Kuthiwa ke ningothuki pha kusizini ezayo xa nimbona esayina pha eNaturana neqela leKaizer Chiefs. Kuthiwa ke khona imigudu eyenzekayo into yokubana ke uKabelo Dlamini ngambona pha eNaturana kusizini ezayo. Kuthiwa yona nto ibalulekile into yokubana ke umfana omdala uthi ufuna ngoku akazimanye neqela lesizwe loMzantsi Afrika Bafana futhi kazakwazi ubizwa pha kuBafana funeka efumene umcimbi wegame time umfana omdala, and Kaizer Chiefs ingayimpendulo ke kuloo minqweno yakhe umfana omdala. Kuthiwa ke ningothuki xa nimbona eNaturana pha kwisizini ezayo. Ikhona ke into engathi ke phakathi kwakhe neKaizer Chiefs akhona amagudugudu awenzekayo pha uKabelo Dlamini. Sigqithe sibheka pha kumabasa. Umabasa namkhumbula into yokubana ke ulonelwa pha iqela leStellenbosch. Kuvaka into yokubana icontract yakhe iyaphelelwa pha ngoJune apha ke phakathi kwakhe neOrlando Pirates, and Orlando Pirates azimiselanga kumvuselela icontract yakhe umabasa. Kuthiwa ke ngokumabasa ningambona ke pha uKaizer Chiefs ke kwisizini ezayo umfana omdala unelungelo lokubana ke angqawuze aziyele pha uqela leKaizer Chiefs ke pha kwisizini ezayo, ngoba uyobe sengana contract neqela leOrlando Pirates, uyawube seyi-free agent ngoba iOrlando Pirates ayizimiselanga kuba samsayina pha umabasa. Yabona ke xa sithetha ngomabasa sithetha ngoKabelo Dlamini oyi-midfielder pha kuqela leOrlando Pirates. iKaizer Chiefs xa inothi ke ifumane bobafana bobabini ingabe isibethelela isikhonkwane ke pha kwisizini ezayo, ngoba ekugqibeleni umabasa ngomnye wezistrikers ezithi mazingenile ziwenza umsebenzi ziwugqibe, and andinayo nempendulo xa ndizibuza into yokubana iOrlando Pirates isigqibo sokubana ithathe umabasa imkhuphe pha ngaphakathi Orlando Pirates yasicingisisa na okanye yavele yayenza nje, okanye ngumqeqeshi lo ungazange amqwalasela umabasa okubana ke yiplay enjani, ngoba wonke umuntu uyazibuza into yokubana lo mqeqeshi Orlando Pirates wenza kanjani into yokubana akhuphe umabasa ashiye amarhopa pha kwiOrlando Pirates, akhuphe umabasa ibe ngenamntu amhambisa ekubeni umabasa match nematch ethe wangena kubakho umohluko umfana omdala pha kwiOrlando Pirates. Isigomnye wezistrikers endicinga into yokubana phantsi koBetway Premiership umabasa zibalulekile. If iKaizer Chiefs kwenzekile nyani ngenene nangenyaniso phaya kwisizini ezayo yamsayina umabasa, yawube igqibile, yawube isebenzile. Futhi ke nalapha kuKabelo Dlamini umfana omdala ngomnye we-midfielders noko ezithande uba semgangathweni abaphantsi koBetway Premiership, naye ke ubethwe ngumcimbi wegame time pha kwiqela leOrlando Pirates. Mhlawumbi ke xa inoba sayine bobabini iKaizer Chiefs pha kwisizini ezayo yawube baphulaphuli igqibile. Injalo ke loo nto kuthiwa ke balindile into yokubana ningababona pha kwiKaizer Chiefs umabasa kunye noKabelo Dlamini pha kwisizini ezayo. Injalo ke baphulaphuli ke ningake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.